tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni 6 April 2026 ahitan, tuni jingkah matah a jong chu Tangkhul militants hon jong Kuki chate kho ahin bulu kit uvin, gal a kona jingkah matah a kona thal ahin kap uvin, in ho jong akap khauvin, gari ho jong, alhaile ho jong akap khauve ti ho jong hi mu ahin, vangphat umpi in koima akitong kha ahilouleh athi amang vang akium pon, hijongle athilbol dan u le tohgon anei dan pau hi Kuki chate khahdoh thei mong mong ahitan, ahinla tuni chan geiya eiho imi isa hibanga min eitup ta a, 2023 a patna gentheina ihin toh uva, Meitei hon ikho iveng ahin hallhah uva, hiche keu chu hilouva tua Tangkhul ho toh kinaiya cheng hon jong genthei hahsatna ihin toh pan kit tauvin, ahinla inam sunga vaihom hon tuni chan geiya nam ngailutna nei thei louva, igam inam ding sanga eima neh le chah ding khohsah joh a, inchen louchen joh kisema, hinkho manga, ahivanga amina Kuki min mangcha a igam inam johdoh tampi ium tauve ti hi mu ahin, hiche ho akisei teng le hin da um akisa lheh jengin, tunia Kuki chate ichen khompi um Tangkhul hon einoise dan u le eibol dan ho pau jong hi ivetna hile chun, amaho hi tunaicha a hung kipan ahiuvin, hijongle eiho hi igenthei ihahsatna pau hi gave leu chun 2023 a patna hi genthei ihin thoh uva, igam sunga pankhom ding, dinkhom ding, ahilouva ahile khat le khat kilungset ding dan hi nasatah a ana kilhangsap ma, leader ijat ham khat jong hi social media mangcha a houpina ho jong ana kinei a, itobang tohgon inei diu ham, imasang uva, tu le tua inampin damtheina idei uva, ichen khompiu ho toh kiboi jing ding idei talou uva ahile separate administration inei uva, atuma kivaihop ding, hiche tilouva chu eiho dinga chamna umtalou ding ahi tia thulhuhna khat kinei a, nam pumpin kihung dinpi a, hiche movement kihung nei a, ahinla akah lah a, i MLA ho ahin, inam sepai ho ahin, i CSO leader ho ahin, hiche hon nampin itobanga genthei athoh ham, inam mipi hin itobang lunggel anei ham, nampi a dinga hi iti vaihop leng, kanam gentheina hahsatna ho hi suhbei a aum thei dem ti gel lou hela, tuni chan geiya inam in genthei athohna, amun amun a hahsatna itoh jina ho ivetna, mipi ho jong ivetna hile, tunia hiche langa boi tete le aboina lang ho bou hita chu gam ngailu dana kimu ahilouleh, inam gentheina he dana um, tuni chan geiya eima chenna aboi louva ahile, inam igam in genthei hahsatna toh jongle pona lou hela ium thei pau vang hi kidang akisa lheh jengin, hijeh a chu tunia i topic diuva jong hi Kuki chaten iti tah le gam ngailutna inei diu hitam ti pa hi hung kikoi ahin, hijeh chun tunia hi khuti tah a hiche bol u hitin khuti tin tia vetsah ding jong aum behseh pon, hijongle igam sung inam sung uva ikivaipoh dan pau adih ilou dan le ahahsat dan pa hi ivetna hile lainat aumin, hijeh chun tua boina langa video social media neocha cha viral ho jong hi ana ve khom khom u hitin, asang vang kahin koi lou ding, hijongle neo khat khat ina vet nauva a video ho a kona hi igam inam in ichan geiya gentheina itoh u hitam, ipi bola tuni chan geiya Kuki chate 2023 a patna 2026 kum keh khat lhing ding ahitan, kum thum hung lhing ding ahitan, ahinla tuni chan geiya iti lom lom a Kuki chaten i lunggel u i khel thei lou, i lunggel pau hi i lhasoh thei lou ham ti ho jong hi lungdon um tah ahin, tunia Meitei gamsunga thilsoh ho chu i mu uvin, i chenkhompi ho aphat aphat lou dan jong chu i het diu ka tahsan in, Tengnoupal District langa kona galjam Meitei khat IDPs a um chu Lamka langa kona, Churachandpur District a kona hung galjam Meitei khat in hita chu ana tha a, atha chu, athilong chu, numei chapang khat ahin, athilong chu bora ahi, ahet lutna, hita chu leinoi a ana paimang chu, ana paimang pa chu tunia ahin mudoh uvin. Hiche chu enquiry ahin bol uvin ahile, athat pa jong chu ahin mandoh uvin, athat pa chu adoh uva ahile, aman jong phatecha accept abolin, hiti hiti ahi jeh in hita hi katha ahi ti ho chan gei chu, ama le ama jong phondohna ana nei hita chu. Hiche anei jouva jong chu Meitei ho hin itobang lunggel anei kit uvam ti ahile, Meitei ho hin tua hi, hiche Meitei mi that pa jong chu Lamka langa kona hung ahi jeh in ama hi, Kuki ho ahi. Kuki ho toh kikhut jop jing ahin hiti khuti imacha Kuki chate i natnau jong umlou chu. Ahivanga chu, ami tha dan, aphat lou dan ho chu i vetna hile chun, Meitei in hiche tobang abol e ti ding pa chu engse kit uva, Kuki chate ei ngoh uve ti ho chan gei jong chu i mu diu ahin, ahinla hiche chungchanga jong hi i leader, tua nam sunga kei organization len ahi, kei vaihopna ahi ti hon jong donbutna imacha kinei dih kit hi veta. Hiche chu chu i lhahsamna. I nam sung u hi compact a ki um thei hen lang. Tunia aning lang khat aboi ahile, aning jouse kisoudoh hen lang, pankil a khom hen lang, aning neocha khat ahin tohkhah u jongle, atongkha chu donbutna kipe chitchet hen lang hile, tuni i chenkhompi hovin Kuki chate hiche tobanga hi anoise lou ding ahi ti jong hi i het theina diuva i gasei u ahin, janhi a jong chu Trump alunghan dan le, amelma ho, Iran ho chunga itobanga gihna abol am. Nahin bolkhel uva ahile, damuna nachen diu ahi ati hi chu. Hiche tobanga gihna anei hi chu. Hiche tobanga leader khat in athilbolna, atup adoina a, amelma ho agih thei a, ami asa ngailutna jal a hiche tobanga pan alah thei ahile, ipi bola tunia eiho i nam sunga lamkai kahi ti hon, i melma ho gih tah sanga, eiho le eiho PR i kisoto uva, aman mo akipoh ding ahi, achunga, hahsatna gentheina ahung lhun ahile, aman mo akipoh ding ahi, koima chan phung le chang thu a, thu asei thei lou ding ahi. Hiche eiho le eiho kikah a, kigihna i bol teng ule, anat a nasa ahivanga, i nam hin tongkha a, i nam suse ding le, i nam noisena a natong ho, donbutna i pe thei lou pau hi, kidang um a kisa in, thil khat ahung um le, eiho khat le khat kitosot tah sanga, athah thah i sem uvin, kiloikhomna thah thah i bol uvin. Tua jong hi gah ve leu hen. Ukhrul District lang hung boi da. Ukhrul District lang ahung boi ahile chun, Ukhrul le Kamjong lang aboina chungchang ahi. Ukhrul le Kamjong a ding ahi. VV atuma i sem kit diu. Amaho chu atuma hung kivaipo kit diu. Hiche ho chun Kangpokpi District ham ahilouva ahile, Chandel District ham hiche lang ho hi nahsah kit ta hi vet. Na, amaho hung kisem doh jou teng ule, amaho gamsunga dinga bou hung kisem ding koima thu ahin lah kit lou diu. Hiche tobang hi i thep u chu eiho nam sunga hi. Hiche sanga hi ka nam mite ho tun jong Kuki chaten VV ijat ham khat i nei tauve. Hiche ho hi athah thah i sem sang uvin, i semsa lui ho hi suhat u hitin khatna umkhom ding ngaito hitin, tu le tu a i nam i gam in hoilai mun a genthei atoh ham, hiche lai mun ho hi vengbit thei dingin phatetah in koi u hitin, nam mipite hon jong son u hitin, hileu hen hoilai a neh le chah hahsatna i tohsah diu ham, ahinla hiche tobang ho chu i bol thei ji lou jeh uva hi, tua hi i gamsung uva hi gentheina hahsatna ho hi um ji ahin, hijeh chun ka nam mite ho avel avel a ka tem ahi. I nam sung genthei hahsatna hi, i nam sung u i kisem tup lou uva, i lamkai ho khat na a din khom thei louva, i nam mipi khat le khat kilungsetna i nei louva, kipohnatna i nei to louva ahile, a boina lang lang hita hi i kivet to uva ahile chun i genthei diu ahi. Tuni a i gentheina ho hi imacha hi nailou ahi. Kuki chate umna jouse tua jong hi boi nailou ahi. Jiribam lang jong tua hi Meitei CM thah pan ahin vilvil ahin, hiche langa Pherzawl District lang jong khu ichan ham khat na hung boi nalai ding ahi. Hijeh chun ka nam mite ho, Kuki chate khat na i din khom theina diu hin pan lau hitin, tuni keiho ka boi pouvin, keiho ka jao pouve ti ho hi bol pou te. Hijeh chun khat le khat ding khom u hitin, khat le khat kihepi to u tin, khat le khat pohnatna hi nei u hitin, lamkai hon jong athah athah organization dang dang i sem sang uvin, alui ho joh hi, i dem thei u le dem u hitin, i khel thei u le khel u hitin, suhhat ding joh hi tohgon nei leu hen, i nam a dinga jong damna hi ding ahi ti chu i ga phon thei ahin, tu jingkah a video khat ga ve leu hen. Hichea video a thu ho jong um ahin, ina mu soh kei diu ahin social media a chu. Hiche lhang chung langa kona, hiche, Chepu hi, Mongkot Chepu hi attack hung kibol chu, thal hung kikap kap jing chu. Hita chu Tangkhul ho hin tu le tu a hi amasa a mi li thi ho jong chu i het diu ahin. Hiche ho thi ho chunga hi IM ho jao louva, Eastern Flank ho hin nasatah a pan ana la u ahin. Ahinla tu a hi amaho sung a boi phat na hi, hiche ho divert bol theina dinga jong hi pan ahin la u hitam ti jong hi sei thei ahipon, hijeh chun phat masa a jong ka seitan. Kuki chaten gal i dei jeh uva gal i nei u ahipon, gal hi gam i nei uva, i gam u venbitna dinga pan i lah jeh uva gal in ei lha thei lou ahi tia jong chu kana sei ahin, tu le tu a jong hi Kuki chate i chennauva koiham lungmong tah a cheng dinga, koiham tu a hi Meitei government ka jop uvin, ka gamsung u bit kei chan a umin, amaho kineppin, amahon ka gam ka nam ei venpi inte ti koiham i um u, koima ki um lou ahi. Ahinla tunia i thil thum pau separate administration phatetah a mu hitin, hiche hi phatetah a tosot u hitin, mu ngei ngei leu hen, i gamsunga, i nam sunga tu a toh ding them ding helouva, lou le ai ne a khamthei bol hon jong natohna ahin nei teng ule, i society hung khangtou intin, i gamsung hung khangtou intin, ji le cha phatah tah ahin nei uvintin, in le lou phatah tah ahin sem teng ule, i gam u chu hung develop thei ding ahi. Ahinla hiche unemployed i tam lai seuva hi, i gamsunga mi phalou tam intin, mi se tam intin, lou le ai, jat chom chom ne um intin, adon jong hung tam be be nalai ding ahi ti jong hi i het u angaiyin, hijeh chun amasapen a i mi i sa kihuhhing theina ding le i mi i sa dam theina dinga chu i society u i kisem tup u angai ti hi ka seidoh nomin, hichea jong hi video khat aum kit in, hiche video hi ahile an neh laitah a Tangkhul hon thal ahin kap khum jeh uva, a an neh u dalha a kisel u ahin. Hita chu thal neo khat ahung thip phat na hi a insung ho aga check uva ahile, veleu chun hiche lai hi akap vang peh u chu. Hiche lai akap vang a, hichea kona hung leng pei a, hiche alangkhat langa lengdoh pei hi chu. Hiche alendohna lang hi kit chu. Hiche tobanga hi min ima ibol lou, amaho lunghanna ding gakibol hih jongle, hiche tobanga eitup uva, tha ding mat ding eigot jinau, tohgon aneina chung uva hi, tuni chan geiya inam igam ngailu theilouva, lamkai kahi, mopohna nei kahi tia, imopohna fulfill louva, igam inam mina kikilep ma, leader khat kahile tia kilepsah a, houpi thei jong hilouva, hitia hinkho iman pau hi, Pathen in aja nom poi kanam mite ho, nam lamkai, leader khat kahi iti ahile, leader kiti hi, amina chu leader ahin, ahinla phatetah a, a definition bol leu hen, mi sohna, nampi soh tina hi chu. Hiche ho hi i hetthem lou, eiho leader i ti teng ule, achunga tou ding, mi jouse i kenga lhopha ding bou va, tohgon i nei jeh uva hi, i lamkai nau jong hi success thei lou, i lamkai la nauva jong hi lolhinna kimu thei lou ahi ti hi ka phongdoh nom in, aban le hiche gari jong hi ga ve leu chun akap kha u ahin, gari hi service ahin. Hita chu lampi a alhai lai a hi, hiche lai khat akap kha uva, achunga khat akap kha u. Mun ni tah hi, hita hi akap kha uva. Koima tu le tu a hi, kho khat le kho khat kichot tona jing jong hi, lungngam tah a lamlha thei lou mi tampi um ahitai. Vangphat um tah in, akeng akap kha pouvin, akeng hin kap kha nge nge u hen lang hile chun, a gari jong hi accident thei, thi le manna jong ahilou le kitoh khahna jong um mai thei chu. Atua, hiche tobang a min eibolna chunga, i leader ho jong kithip bih. Government henga hiche tobang a ka kho ki attack, ka mi ka sa hitin kibol hi action kila ding ahi. Hiche na dinga highway ka khah ding ahi. Hiche na dinga amauvin hiche tobang demand ka bol u, eipeh lou uva ahile tia i bol diu chu Tangkhul mi i, Milong ho in 20 30 in bon. Kuki chate alak tela lamlhahna alha alha a khah thei ahile, ipi bola tunia eiho hi, hiti deh doh ham, jachat a um lheh jengin, hijeh chun ahithei ahile, Kuki chate hi toukhom hitin, leader jouse lheh u hite. I leader hinau, i lamkai hinau hi, ipi ham ti hi i hepouve. Hiche ho hi kihouna, phatetah a nei a, lamkai in, i lamkaina jong hi, i jo lou ding ahile, dalhah ding ahi. I nam sunga lamkai nom tampi um ahitai tua jong hi. Ahivanga, koima hiche leader chu achan jou lou jeh a, organization dang dang in kiphu a, pan kila ji. Hiche ho eiho dinga, lhahsamna tah khat ahin, i hina pau, i thi chan geiya, i tuh got nauva, kithem hen lang kithem hih jongle, i bol ding dol, i bol ham, i bol lou ham, kihe talou ahivanga, i hina pa chu, leader hina pa, lhasoh nom mong mong lou jong, ki um kit nalai ahin. Tunia hi, kho ijat ham khat, haosa ijat ham khat jong hi, haosa jouse vang kati poi, haosa khenkhat chun, akho phatetah a kisem a, akho chaga hoitah a vengtup ma, akho ani ani a, akum akum a, pung tultul a, khangtou tahtah jong aum thou ve. Ahinla, kho khangtou lou ho hi, haosa ho tuni chan geiya jong hi kum 30, kum 40, kum 100 val jong haosa hung hita ve ta, pu pa khanga haosa loi jong hung um. Ahivanga chu, akho jong khang deh lou, akho jong kikhelna um deh lou. Ahivanga haosan ka bolkhel ipi ham tia, kikholna jong nei deh lou. Hita chu, panla amina haosa ahi pou le, khochaga chunga tha ka nei nai ti pou va ahile, lungdam jing jong ki um kit chu eiho hi, Kuki chate lungdon um tah ahi ve ti hi, ka seidoh nom in hiche va jong hi thal ahin kapna ho, thal kinon jinga, automatic ahin kapna ho jong um ahin, i musoh kei diu ahin. Hita chu naicha cha a hi pang uva, gamla a kona hi, kon amaho aga phin jong hilou, kon amaho point aga suhkhah jong hilou. Hita chu hung uva, Kuki chate khosung hiche tobanga attack kibol, hiche khel a kinoisena ding hi, ipi um em ti hi, tunia lamkai ho jong, i kigel phat u angai, ti chu, i ga phon thei u ahin, aban kitna chu, Tangkhul ho langa kona jong hi, video hung viral kit chu, Tangkhul ho langa kona hung viral pa hi, i vetna hile, thalchang jong amu u hi amaho hin, eiho lang chu akapna ho kimu, ahivanga athalchang kimu lou pi chu. Ahivanga, amaho langa kona athilbol ho veleu chun, thalchang ho jong amu chu. Ahile, eiho langa thilsoh chu tuni jingkah, date 6 jingkah a thilsoh chu. Ahivanga, amaho langa kona hung soh pa hi date 5 jan hi chu. Hiche date 5 nikho a thilsoh hi chu. Hiche va hi, Meitei pao a aseina ho, ina mu diu ka tahsan in, hiche hi Kuki chaten, Kuki thingnoi hon, ka kho attack ahin bol uvin Thawai, na, hiche Thawai attack ahin bol uvin. Hiche attack abolna uva, hiche thalchang ahi, tia vetsahna abol uva. Hiche lai ho hi akap lele u hi chu. Hita chu thu asei u chu. Alangkhat langa hi a video, adang khat pa hi ga ve kit leu hen. Hichea langkhat langa pa hi ahile. Amahon hiche jong hi, ngaidam khatvei. Hichea hi ga ve leu hen. Hiche akapna pau jong hi jan hi chu. Hiche date 5 jan a Kuki thingnoi hon ka kho attack ahin bol uvin, ka glass ho jong akapse, a window akapsetna ho jong ahin vetsah chu. Hichea hi ga ve leu chun hiche lai hi akapset nu ahi ti hi chu. Hiche akapse uvin ahinla asung langa chu i vet kit na hile. Asung langa kona hi, hiche agalutna hi chu. Galut kitna hiche kot agahonna, insung lang agavetna jong hi ama hin ve leu chun hiche lai lah a hi thalchang ahin mu kit di chu. Athalchang ho jong hi ahoi ahoi thei di chu, hiche hi ve ta. Asetna amu cha jong pal lou hi chu. Ahivanga, hoilai a thalchang ho hi amaho in hiche lai a akoi thei uvam ti pa chu lungdon um ahin. Tua glass mai mai kap kha chu hiche lai lah a khilha lou mai thei chu na. Aning lang khat a um mai thei ahilou vai le bang ase ham khat hi ding, bang asena a kitanna a jong chu amu lang ho jong hi pal mai thei chu. Ahivanga tua hi amaho thil gon dan ho i vetna hile. Mi hin suggestion, iti sei ding ham, planning na, planning hoitah a bol a, thil hi abol e ti hi chu, hiche abol jeh uva chu tuni a chu eiho gamsung, against na, revenge na, aphulahna ti ding ham. Hiche na a chu Kuki chate kho chu ahin attack dan uva, thu sei kit nu chu, thil ijakai hi i vetna hile, jat dang nam dang, i chenkhompi ho hin planning nei tah a natong ahiuvin, ahinla eiho Kuki chate hi kum thum lang genthei hahsatna i toh uva, thilong 200 val jen kijam ta, i houbung, i houin u, 300 val kihal lha ta na, ahile i kho i veng, ajatel a kihal lha ta a, tua khangdoh theilou, khat le khat kilungsetna, kilainatna kinei theilou. Tua amahon hiche tobang maimai social media mangcha a thil ho aga post uva, Kuki chaten thal ahin kap uvin achang hiche ahi, hiche asuhset ahi tia, a window a kehna ho neocha aga kap uva, thalchang ahin lahdoh le mi chu athi phul a, agam anam a dinga volunteer ahilou le agam anam a dinga pan la dinga thalchoi ho chun pan alah pei jeng u chu. Eiho lang ho hi i vetna hile, tuni chan geiya Kuki chate kasei banga mi 200 val kithi, kho ajatel a kihal lha ta, ahinla kagam kanam kangailui ti hon, keima area atoh khah lou pou le, keiho kajao pouve ti tobang type ma hin kho i man uva. Khat le khat kingailu theilou, khat le khat kilungset theilou, i gam i nam pona theilou va tuni chan geiya hinkho i man pa vang hi i vetna hile, i nam sung hi thaset um ji ahi kanam mite ho. Pathen a i panna, Pathen jal a i tia i pan ji thu ahi bouvin, i mi i sa hon pan i lah dan u le, i lamkai hovin i vaihop dan ho i vetna hile vang, thasetna ding tampi um ahi ti jong hi, kaseidoh nomin. Chule hichea video khat hi gave kit leu hen. Tua hi Tangkhul ho hi ready sa ana um kit u hi chu. Ready sa a numei ho hin hiche, banner ho ana kisem tup uva, aban le placard ho jat jat ajih uva, numei ho hin lampi atin uva, kakho mong mong a hi Central Force hihen, State Force hijongle, Security Force kiti mong mong hi kakho uva lut thei talou ding ahi tia atin u hi chu. Pan alah u hi chu. Ipi jeh inem itile alut ngei ngei uva ahile, hichea pan la ho, athingnoi ho chu ijat ham khat amatdoh thei u hi chu. Hiche mi cooperate dan na, mi aki cooperate dan, mi akilungtoh dan, apankhom dan pau chu. Anumei hovin, hitia hi sepai ho atin uva, asung langa athingnoi hovin, eiho isuhgenthei thei jeng u hi chu. Eiho a chu hiche hithei lou hi chu. Tuni chan geiya, eiho hi organization khat le organization khat jong chu dalha taute. Kho khat le kho khat jenga jong nupi le gollhang upa ho kitoh thei lou. Kho khat na chu, civil society ho le ho lamkai ho jong kitoh thei lou chu. Na, hiche Lungdon um tah chu Kuki chate. Hijeh chun phatetah in vaihopna sem u hite. I gamsung uva khat in haosa kahi, society a vaihom ho hihen, houlanga vaihom ho hihen, kei thu louva hithei lou ding ahi, tia pangkit nalai, mun thum hung sohdoh ta chu, CSO langa lamkai, houlanga lamkai, a khosunga haosa. Kho khat seh seh a jong chu group thum ki um pei jeng chu. Kitoh lou dan u. Na, hiche chu chu. Hijeh hin i system u hi semthah u hite, tia avel avel a kana phon chu ahin, ahinla vangphat umpi in Central Force hon tuni a chu pan ala kit uvin State Force ho toh kitho a, hita chu bunker phabep pi jong hi aga suse uve ti ho jong hi mu ahin, ahinla hiche bunker asem ho hi lamlhongpi a bunker asem ho bou asuhset u hi chu sun chang lai lai a hung mei akidet uva pang uva sepai ho atin u hita hi pan ala jeng uva ahin, ahinla tuni a chu sepai hon lampi kom lah a mun dang a kisem ho vang chu asuse jou pouve. Akhosung langa kisem ho jong asuse jou pouve. Ahinla akhosung kom a highway kom dunga bunker kisem ho vang hi ana suhset peh uve ti ho chu mu ahin. Tu le tu a jong hi Tangkhul ho hin ichan gei a pan ahin lah uva, gal a ihin kap sung uva koima ikitoh kha lou uva, koima athi amang i um lou lai seuva chu, eiho hi kihung eudoh kit lou ding ahin. Ahinla tuni chan gei a athi amang ki um lou vanga chu neh le chah holna hihen, school kaina hihen, houin kaina hihen, ahilouleh kholhanga kilamlhahna ho jong hi ichan ham khat a isuhboi u hita chu. Adang natoh mong mong kibol thei talou, kigenthei ta chu. Alhangpi a, akhosunga cheng ho dinga chu ichan ham khat a gentheina um ta, tua hi koima jong, lou kona jong, achanga jong che ngam talou. A group ma che ding jong chu kichat um hita chu. Hoilai tah a hi Tangkhul thingnoi ho ana kisel uvin, in kap dem ti pa hi koimacha lungngam tah a lou kon neh le chah ahol ngam jong ki um talou ahi. Hijeh chun lamkai hon ilung u gel thah u hitin, ilung u khel u hitin, gam ngailutna le nam ngailutna hi neigo u hitin. Inam mipi jong chu aphatna dinga chu achang le vau jong ngai ahi. Achang le khat le khat ikinah u jong ngai ahi. Ikitoh ding pouva ahile, aphatna ding ahile kinaute akhoh poi. Ahinla inam sung uva tuni chan gei a kum 3 lhing dih chet volunteer ijat ham khat inei tauvin, a volunteer nasan jong khat a i umkhom thei pouvin, igam inam boina ho hi ibon bon uvin um thei hih jongle, section khat beh ahilouleh mi 20 30 beh hi langa um utin, mi 20 30 hi langa u hitin tia cooperation um theilou pa hi ivetna hile lainat um kasa in. Igam inam hi hita i umpi uva ahile, phat khat le Kuki vang hi hung mangkha ding ahi ti pa hi, kichatna lentah a kinei jeh a chu, pohnatna jal a tuni a kanam mite hon ihet themna diu le igam sung uva ivaihop dan u le mipi hon ilunggel pau ikhel phat u ahitai. Tu le tu a khel jeng hit jong leu hen, phatetah in kigel u hitin, jan hihen, jingkah hihen, sun hihen, inam sung igenthei nau hi taonan gel u hitin, inam sung igentheina ho hi phatetah a Pathen henga jong kilhan u hitin, inam sung u hi itobanga lamkai khat kahi ahile, taona phatetah a kakinei ding, kanam sung hi iti vai kahop thei ding ham, kavaihopna a hi vision khat neipen tia jong hi Pathen koma jong ithum thei u hitalou ham. Ipi bola tuni a eihon inampi future ding tuni chan gei a kigeldoh thei nailou, imu theilou ham ti pa vang hi igel ahile chun lainat nat hi um jeng ahitai ti jong hi iga seinom u ahin, tu le tu a jong hi ihahsatnau, igentheina ho ivet teng le inam sung uva kivaipohna system phatetah a umlou jeh a boi ahi ti ahin, tuhin mipi hetsah dinga HTC hon thuphon ahin bolna khat u gave leu hen, hiche hi Moreh le akimvel a cheng mipi ho dinga gari nei le atol ho dinga HTC in Tengnoupal District DC le SP a kona hetsahna ahin bol dungjui uva chu mipi ho henga hetsahna ahin neison u ahin, hiche DTO office a kona thupeh dungjui a chu gari nei hon jong register lekha phatecha a kisem tup phat ahin, driving license ho jong akisem nom aum ahile sem thei ahitai. Chule four wheeler hon jong hitima a chu glass ho avom ho koiman avo thei lou ding, avom kiti ho hi um thei lou ding, gari neo tol hon jong helmet akivu diu ahi ti hi, hiche ho hi phondohna ahin bol point li ahin nei u ahin. Hiche ho hi gah ve leu hen, mi khenkhat in ithu lah a kit lou mai thei u chu. Hiche ho a kona hi nang nasetna ding um am, government kiti chun vaihopna khat ahin nei teng le, ami asa kihoidam theina ding, ami asa kihuhhing theina ding, ami asa safe theina ding hiche tobanga hi min government in vai ahop chu. Na hiche ho jong hi eiho chun mi helmet kihuh lou jeh a ihin matna hijongle, eiman pa joh chu voh ding, them ding kigo pai jeng chu. Hiche ihi jeh uva chu i society khangtou thei lou chu. Tuni a hi Kuki nam sunga jong hi i system khat u sem u hite. Ama hi lamkai ahin, amahon thupehna ahin nei pau chu tuni a i nampin i jui soh kei diu ahi ti khat hi thulhuhna khat kinei hen lang, hiche chu jana khat kinei thei hen lang, tuni a hichea, government in thuphonna ahin nei dungjui a, gari registration phatecha a kibol ding, mi accident ho dinga, accident a i kihinso theina diuva helmet kikhuh ding ti ho, aphon ho bang chu ei dinga kiphong hi chu. Accident toh in lang thi le chun koi thi ding ong, sepai ho thi dem, government thi dem, thi lou ding, nang na thi ding ahi, nang phatna dinga kisei ahin. Ahinla hiche chu mi khenkhat chun eltol tah a hi helmet nahsah lou tah a kihuh louva, hita chu government pa joh demna bol a hinkho mang jong ki um kit hi chu. Na, hiche tobanga chu tuni a jong hi i nam sunga hi i gam i nam dam theina dinga lamkai in, i gam i nam a dinga thilpha ahetna vai ahop teng le adem ding joh ahi tohgon i nei pau jong hi thilpha ahipoi. Ahinla lamkai khat hina jal a chu, alamkai jouse chu ase e tina hilouvin, khat le ni hin abolkhel i um jiuvin, hiche ho jong hi mipi i dinkhom uva, i nel ngam lou jeh uva, i nam sung uva thilse hi abanban a hita hi chalchal jeng ahin, government in hiche tobang rule asem tobanga chu, i tua jong hi i gam i nam dam theina ding le i kihinso theina diu le i hat theina diuva lamkai phan thu ahin sopa hi phatecha i jui diu ahi ti joh hi tunia i hetthemna diuva ka ga phon thei hintin. Itiham khat a update ahung um kit na hile, nilhah lang le hin sei kit u hitin, hiche chan chu tuni jingkah langa thilsoh ho ahin, ahilouleh i nam sung uva i vaihop dan pau hi apona hon vang i hetthem diu ahi, apona lou hon vang tuni chan geiya ijat kiseidoh henlang, ijat kibol jongle i hetthem lou diu ahin, ahinla ka nam mite ho, i gam i nam pohnatna i nei thei talou uva hijongle, Pathen a taona nei u hitin, i dam theina diu le i chondan pau, i neh holna, i chah holna, i vaihopna pau hi Pathen thu toh kitoh hinam ti pa hi gel u hite ka nam mite ho. Hiche hi i gel dih popo uva hile chun gam ngailutna jong chu automatic a hung intin, khat le khat kilungsetna ho jong hi hung intin, i nam sunga kitohna, lungmonna, lhamonna ho jong hi hung um ding ahi ti chu achaina a ka ga sei thei intin, tuni Kuki News hin ve a in ngai lha jouse na chung cheh uvin ka kipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.